Til máls tekur Ólöf Nordal sem í framboði til varaformann Sjálfstæðisflokksins. Ólöf Nordal, gjörðu svo vel. Fundarstjóri, formaður Sjálfstæðisflokksins Bjarni Benediktsson, ágætu flokkssystkin og félagar. Þegar ég kvaddi ykkur snemma árs 2013, átti ég aldrei vona því að standa fyrir framan ykkur í dag og biði ykkur að treysta mér aftur. Reyndar það ansi margt sem á mína daga hefur drifið síðan þá, eins og hjá okkur öllum og tíminn síðan gert mig reynslunni ríkari og ég vona sterkari og betur í stakk búna til að takast á við þau verkefni sem á borðinu bíða á hverjum degi og vonandi verkefnum morgundagsins verði mér til þess treyst. Við höfum alltaf val í lífinu. Jafnvel þegar þrengir að, hvort sem það heilsan, einkalífið, nú eða vinnan, þá hefur hver og eitt val það, hvernig takast skuli á við það sem lífið færir hverjum og einu. Ég vil segja ykkur það að þegar formaður nokkað bað mig að takast á við óvænt verkefni síðasta árs, í lok síðasta árs, nokkuð sem engan óraði fyrir að gæti gerst, allra síst mér, þá hafði ég val að segja já eða nei. Og ég vissi ekki þá frekar en aðrir hvernig færi, en ég vissi þó að ef ég gæti, þá vildi ég leggja mitt að mörkum. Og nú komið að því að taka næsta skref, en þá kalla hugsunirnar á mig og okkur öll sem hér eru inni og ég vil hjálpa til. Kæru vinir, það var öðruvísi og ofanverðu síðasta kjörtímabili. Við vorum að koma úr erfiðri stjórnarandstöðu. Stöðugar deilur höfðu einkennt stjórnmálin allt frá kosningunum 2009 og það var verið að takast á grundvallarmál þar sem ríkisstjórn Jóhönnu vildi umbyltingu í landinu, skattarnir, efnahagsstjórnin, fiskurinn og sjálf stjórnarskráin. Öllu þessu átti að umbylta. Nú erum við hálfnáð þessu kjörtumabili og komið tími til að horfa til framtíðar og til þeirra tækifæri sem bíða, ef okkur tekst að halda áfram skynsamlega á málum. Það hefur þegar mikið unnist, og núna í þessari viku hefur Bjarni Benediktsson staðið í ströngu og lyft grettistakið því almikilvægasta máli sem við stöndum frammi fyrir nú stundir, haftamálinu. Óhætt er að segja að engum hefði dottið í hug fyrir tveimur árum síðan að okkur tækist svo öruglega að snúa þjóðarskútunum við. Okkur hefur ekki heppnast allt sem við ætluðum að gera og við erum ekki búin að gera allt sem við ætluðum okkur að vera búin að gera. En við erum alls ekki nógu góði því að skýra frá því sem við höfum verið að gera og gera vel. En við skulum nefna hér inni taka utan það og taka vel eftir því sem vel er gert og halda því á lofti. Ágætu landsfundafulltrúar, það eru blikur á lofti í stjórnmálum. Við höfum verið að ræða það hér á þessum fundi í dag. Hressandi ræður hér frá ungu fólki nákvæmlega þetta. En það er þannig að kjósendur eru á yfi. Og það er þannig að þeir spyrja spurninga og þeir kalla eftir hugmyndum framtíð. Kjósendur eru ekki eitthvað spilastokkur sem hægt að flytja milli ára á kjörtímabila. Heldur lifandi afl sem gerir kröfur, vill eldmóð og hugsjónir. Við eigum að spyrja okkur grundvallarspurninga hér. Af hverju erum við hér? Hvað það sem við höfum? Af hverju eiga kjósendur að treysta okkur og kjósa okkur? Hvernig færum við okkar stefnu í orð og stöndum við hana? Við getum ekki farið í næstu kosningar og beði kjósendur að trú okkur af því við segjum það. Það dugar ekki. Hugsjónir og stefna er miklu meira en orð á blaði, heldur hlut af því blóði
sem rennur í æðum okkar allra. Eitthvað sem býr innan með okkur og nokkuð sem við verðum að smita út frá okkur í formi hugmynda, tillagna og vissu fyrir því að sú leið sem við setjum fram sé rétta leiðin fram á við fyrir okkur Íslendinga. Það er þessi fullvissa að einstaklingurinn fái að vera í friðu og fái frelsi til þess að finna kröftum sínum viðnám allt þjóðfélag, að unga fólkið sjái að hér liggi tækifærin sem ég vissum að unga fólkið gerir, að út æviskeið okkar allra á hverju tímapili sé þessi sama vissa að ríkið sé fyrir fólkið í landinu, fyrir fólkið sem hér býr, en ekki að við séum stöðugt að vinna fyrir það, að ríkisvaldið sé tæki okkar til að byggja upp landið, en ekkert eitthvað eiland sem togar allt til sín. Að fyrirtækin fá líka tækifæri til að vaxa og dafna og nýta kraft þeirra sem þar vinna til að auka samkeppnishæfni þjóðarinnar og bæta hag okkar allra, án þess að ríkið sé stöðugt með nefið ofan í öllum hlutum. Góði félagar, tímarnir breytast og mennirnir með eru gömul sannindi og ný. Við berumst með kynslóðurnar, en grundvöllurinn og hið mannlega eðli er ávallt hið sama. Kannski sagði amma mín sömu hlutuna á annan hátt árið 1924 en ég geri nú. Kannski þurfum við að huga því. Við getum ekki stoppa fólk út af götu íklætt fötum frá 1980 með hár frá 1950 og orð frá 1929 og ætlast til þess að geta horft í gegnum undirringuna og skili hvað verið að segja. Við þurfum alltaf að fylgja kalli tímans leið og við verum með þessa vissu í okkur sjálfum það hvaða er sem við stöndum fyrir. Stjórnmálaflokkar sem þróast ekki, fylgjast ekki með, þeir staðna. Þannig hefur sjálfstæðisflokkurinn aldrei verið og má aldrei verða. En samt, við hlaupum ekki eftir duttlingum tískunar, enda eru pólitískir vindhanar gagnslausir. En við verðum að hlusta og horfa til að skilja samtíman og framtíðina betur. Forystur sveit flokksins, ráðherrar og kjörni fulltrúar verða átti sig betur á því að nýjar kynslóður hafa alist upp við alltara heimsmynd en þá sem við ólumst upp við og hlusta eftir því. Annars staðna flokkurinn og hættir að dafna. Á þessum fundi ágætur félagar þá setjum við Kastljós og konur og við í sjálfstæðisflokknum hefur verið lánsöm í því að hafa notið framúrskarandi úrvals kvenna allatíð. Varaformaðurinn okkar Hanna Birna Kristjánsdóttir er svo sannarlega ein af þeim. Hún hefur notið vinselda meðal sjálfstæðismanna og langt út fyrir raðir okkar. Hún hefur helgað sig stjórnmálum, hugsjónum okkar og mun vonandi gera það áfram. Fyrir það erum við öll afar þakklátt. Sjálfstæðisflokkurinn hefur líka alltaf verið lánsamur að eiga sterkar konur í forystusveit flokksins. Allt frá Ingibjörgu H. Bjarnason, Guðrúnu Lárusdóttur til Auðar Auðuns og Ragnhildar Helgadóttur. Salome, Solveig, Sigríður Anna, Þorgerður og Hanna. Hér sjáum við nú margar þessara kvenna hér upp á vegg. Fallegar myndir hér. Og við vitum að sjálfstæðisflokkurinn verður að vera í fararbroddi þegar kemur á konum og ég vissum það að við þurfum að tryggja það að svo verði áfram. Og við horfum á unga konurnar okkar. Og ég sé það glæsilega fulltrúa í framtíðinni. Það eru auðvitað ótrúlega til þess að hugsa að við og konur almennt hafi ekki mátt kjósa fyrir tímum. En það er líka alveg ótrúlegt að á sama tíma og konur fengu að hluta til kostningarétt, þá fengu fátækir karlmenn, vinnumenn, líka kostningarétt. Jafnrétti var ekki til í þessu efni. Ekki heldur þegar koma þeim efnaminni. Við skulum ekki gleyma því. Við skulum hugsa til þess í dag. Og hér er fjöldun allur á ungu fólki. Og það er frábært að sjá kraftin í þeim hér. Og ég hlakka til að fylgjast með þeim góðu hópi sem er komin hér saman. Þau láta okkur svo sannarlega finna fyrir hlutunum og hafa fyrir hlutunum og gefa hér ekkert eftir. Þannig vil ég sjá umræðum pólitík. Lifandi, rökfasta, skemmtilega. Við þurfum að opna sviði vel fyrir unga fólkinu, inn í sveitjóstjórnir, inn á alþingi, inn í framvarasveitina. Verði ég kjörinn, verði það sérstakt takmark mitt að laða í frambúð fyrir flokkinn
nýja kynslóð frambjóðanda í komandi kostningum. Nýja kynslóð víðsýni og hugmynda fulltrúa einstaklings og atvinnufrelsis hvarvetna. Þetta er ekki flóknara en það. Þessi kynslóð vill ekki að við sem eldri erum séum stöðugt að segja þeim hvernig þau eigi að vera og hvað þau eigi að gera. Við sem hér erum þurfum að læra að treysta þeim og til að taka ákvarðun þeir eigi líf, taka mark á þeim. Þessi kynslóð ólst upp við endalaust litbrigði og tækifæri. Framtíðin er þeirra. Ég er umvafin ungu fólki heima hjá mér og hverju kvöld er ég yfirheyrð það hvernig ég lít á lífið. Þeim fyrstu stundum alltaf taldi hallaðisleg og hvernig ég sjáu þeirra tækifæri í framtíðinni. Og ég finnst auðvitað fyrir því hvað hugur þeirra er frjáls. En á samaskapi hvað þessi kynslóð gerir mikla kröfur til okkar samfélags og þess að þau getur búið sér til gott líf hér. Heimurinn hefur nefnilega skroppið saman og í huga krakkana minna, og ég er vissum að það var nú við þau flest, er allir hnötturinn leikvöllurinn. Þetta er stöðu áskorun fyrir okkur Íslendinga að skipa okkur hér í fremstu röð þjóða. Það er ekkert sem gerist á sjálfu sér, en það er það sem við viljum gera til þess að framtíðakynslóðir okkar dafni hér. Það er nefnilega ágætt að minna sig á það eru hvoru hvað við búum mörg á Íslandi. Ég held stundum að þeir í öðrum löndum eigum nú oft eða menn svona kváð þegar maður segir nú frá því hvað búa hér margir það trúiði afskaplega fáur að hér sé einungis 330.000 manns og ég býst við að mörgum þykir það mjög merkilegt að slík þjóð búi langt norður í hafi. 330.000 sálir sem vilja nota bene sjá sín mál sjálf. En það leggur ríka skildra okkur öll á hverjum tíma. Það er bæði stærstu kostur þjóðarinnar hver vel hún þekkir sjálfa sig eða ætti að þekkja sjálfa sig og ókostur. Af því ef okkur tekst ekki vel upp er auðvelt að missa umræði hér í djúpa skurði og að köflum harkalega mjög. Það er ótal dæmi það í gegnum tíðina og við svo sannarlega höfum orðið óþyrmilega vör við það gagnvart mörgum félögum okkar hér. Hve opinber umræða getur verið grimm, óvægin og ósanngjörn. En það er önnur hlið til á þessu öllu saman. Hún birtist í batnandi efnahag þjóðarinnar. Það er eftir því tekið hversu örugglega við virðum sigla út úr ölduróti falls bankana. Þjóðabúskapurinn okkar er þráttur allt sveigjanlegur. Við eigum gjöfular, auðlindir, við eigum bjartsýnt fólk. Ferðaþjónustan skapar okkur núna mikla tekjur og möguleikar til framtíðar. Þar eru spennandi tímar, en það er líka nauðsynlegt að fara öllu með gát. Við viljum að ferðaþjónustan verði viðvarandi atvinnugrein og það þarf að halda í að ferðamaðurinn vilji koma til Íslands. Á nokkurs vafa koma ferðamenn hinga fyrst og fremst til að njóta náttúrunnar. Til að horfa á himinhvolfið, norðurljósin, sem eru fyrir okkur hversdagslegt undraverk. En við þurfum að gæta að náttúrinni og fara með gát og virðingu í uppbyggingu á miðhálendinu. En þeir koma líka til að kynnast þessari þjóð sem hér býr. Bæði merkri miðaldarmenningu sem handritin okkar eru og popmenningu sem draga þúsundir manns til landsins eftir tæpar tvær vikur. Allt þetta skiptir máli í því skyni að vekja með ferðamönnum áhuga á okkur og landinu. Og svo daginn byrstist okkur nýmynd að því hvernig er litið á þessa þjóð hér í norðri þegar Kristján Þór Júlíusson heilbrigðisráðherra kynnt okkur stórmerka niðurstöðu í tengslu við lyf gegn lifrarbólgu C. Við getum nefnilega verið brautryðjendur fyrir margra hluta sakir. Tækifæri framtíðarinnar eru óþrjótandi. Við þurfum að vera opin fyrir þeim, við þurfum að hafa augun opin, góða dómgreind til að þekkja verðmætin frá glópa gullinu. Ágætu félagar, kosningar eru á næsta leiti. Það er ekki hægt að undirbúa næstu alþingiskosningar á vormánuðum 2017. Sá undirbúningur hefst núna. Ég er vissum að verk sjálfstæðarflokksins á þessu kjörtímabili, öflugur liðsandi, kröftur sín og stefna reist á þrótti mun skila sér áfram inn í framtíðina. Til þess þurfum við öll
að leggjast á eitt. Ég vil leggja mitt að mörkum í því efni og biðum ykkar stuðning til að gegna embætti varaformanns flokksins. Eru